Ini dia karburator original dari Honda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kembali lagi bersama Hasna Teknik Channel. Di video kali ini, saya tidak akan membahas sebuah mesin penggerak ataupun sebuah tutorial. Ya, di video kali ini saya akan membahas spare part yaitu karburator originalnya atau aslinya dari produknya Honda kita akan langsung aja buka seperti apa untuk karburator originalnya dari pabriknya Honda dan ini dia karburatornya ini sudah terlihat sekali ya dari build quality nya pun sudah sangat rapi ya dan untuk dipegang sama tangan pun ini terasa ya kalau ini karburator benar-benar osli atau originalnya ini teman-teman. Ini karburator ini juga fungsinya itu sangat penting ya untuk karburator. Daripada mesin penggerak ini, inilah yang bagian paling vital. Dan untuk fungsi sendiri dari karburator, ialah karburator ini fungsinya menyuplai campuran udara dan bahan bakar ke ruang pembakaran, menciptakan campuran bahan bakar yang tepat dan mengendalikan banyaknya campuran melalui main jet, pilot jet dan pilot screw ya untuk itu fungsi dari karburator sendiri dan kalau karburator aslinya dari Honda pasti ini adalah mereknya Keihin dan untuk lambang kehinya sendiri seperti ini teman-teman bisa lihat ya ini lambang kehin yang original atau yang aslinya dari produknya Honda pasti di samping sini ada lambang kehin tulisan kehin dan ada tulisan BE nya ini di samping sini ya nih kalau dia dari sini teman-teman kan udah kelihatan ya seperti apa untuk kehin yang aslinya ya kalau dari atasnya sendiri pun ini ada beberapa kode atau angka ya seperti ini ini untuk juga untuk menunjukkan keasliannya ya dan karburator ini pun asli dari pabrikan Thailand kita akan membahas bagian-bagian dari karburator yang pertama ialah ini dia throttle valve throttle valve ini untuk tempat memasukkan spring atau pir gas yang halus dan sadaknya itu yang panjang yang bukan per ini masuknya ke throttle valve ini ya teman-teman ini throttle valve seperti ini dan kalau ini cuk plat ya ini fungsinya untuk mengecuk ya. Jadi nanti di tempat ini atasnya itu yang ada cuknya ini di sini nih fungsinya. Dan ini keran bensin ya. Teman mudah dapat tahu lah kalau keran bensin ini fungsinya ya untuk mengalirkan bensin dari tangki bensin ke karburator. Dan ini untuk masuk selangnya yang ke keran bensin ya teman-teman. Itulah ya kalau sebelah sini adalah pilot screw pilot screw ini untuk mengatur besarnya angin atau udara yang masuk pada karburator bila dibuka pilot sekrunya bentuknya seperti ini inilah pilot sekru ya teman-teman ini juga harus pas ya ketika kita mengatur anginnya di pilot sekru dan yang selanjutnya ialah ini dia throttle screw stop ya throttle screw stop ini berfungsi untuk mengatur atau mengatur langsamnya ini di throttle stop ini ya ketika pilot screwnya itu pas kita tinggal atur berapa mau langsamnya ya tuh di sini ya teman-teman ini bentuknya seperti ini throttle screw ya ini seperti ini, ini bisa pakai open plus atau min juga bisa untuk mengaturnya dan ini adalah pilot jet nih pilot ini yang sering kali tersumbat ya atau yang karetnya rusak menyebabkan gas naik turun yang stabil ini di pilot jetnya ini teman-teman dan bila dibuka seperti ini pilot jetnya ini jadi harus lubangnya tuh harus rap benar-benar berlubang ya jangan sampai rapet dan karetnya yang ada di pilot jetnya tuh juga harus benar-benar masih baik ya jangan sampai ada yang sobek untuk bagian karetnya dan untuk pilot jet dan rotor screw itu ya masanya itu pilot jet dulu baru rotor nya ya teman-teman itu ya kalau ini full drain plot ya ini berfungsi untuk mengecek bahwa bensinnya udah turun atau belum ya ini drain plot namanya kalau udah buka kalau bensinnya keluar pasti itu bensinnya udah turun ya teman-teman ini adalah fungsi dari drain plot ya kalau yang ini adalah pelampung ya pelampung karburator ini pelampung karburator ini berbahan plastik ya, teman-teman. Ini pelampung karburator ini kalau bocor juga nanti karburatornya bisa banjir karena tidak bisa menahan. Dan ini jarum karburator ya. Ini jarum karburator ini masuknya ke sini ini. Ini masuk ke dalam tempatnya. Dan ini jarum karburator biasanya gandeng dengan pelampung ya. Dan ini yang di dalam sini ada main jet dan juga pil panumain nozzle ya teman-teman. Nah ini yang namanya main jet, main jet ini juga harus benar-benar berlubang, jangan sampai rapet ya. Dan yang ini namanya main nozzle ini lubangnya banyak sekali di main nozzle ini juga harus benar-benar jangan sampai ada yang tersumbat. Kalau memasang main nya dulu dimasukkan seperti ini, baru kalau udah masuk baru kita masukkan Main jetnya, teman-teman, seperti ini. Kita akan masukkan main jetnya, ya. Ini, ayo main jetnya. Ini dia, Nah ini main jetnya. Ini harus jangan sampai tersumbat, ya. Lubangnya karena ada satu lubang di main jet. Ini kita masukkan main jetnya ya setelah masuk ini kita baru kencangkan main jet ini ini kan modelnya terat ya jadi bisa dikencangkan dengan obeng min ya teman-teman untuk main jetnya kalau mencari obengnya itu juga harus benar-benar pas ya jangan sampai kebesaran ataupun kekecilan nanti bisa rusak ya untuk main jetnya ya teman-teman setelah main jet ini terpasang baru kita akan pasang pelampung dan jarum karburator ini ya pada tempatnya ini. Tempatnya juga bahan plastik juga ya. Nih, seperti ini teman-teman. Lalu kita pasang tutupnya ini teman-teman. Ya, pasang tutupnya seperti ini. Kita pasang jadinya seperti ini teman-teman. Dan itulah untuk karburator Asli atau originalnya dari produknya Honda karburator ini merupakan komponen yang sangat penting ya di mesin penggerak karburatornya ada kendala pasti mesinnya juga akan mengalami kendala ya teman-teman dan untuk harganya sendiri yang original ini bisa mencapai 500 ribuan dan juga mungkin ada yang lebih murah lagi tergantung dari daerahnya ya teman-teman terima kasih. Bila ada pertanyaan, silakan tanyakan di kolom komentar. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.